Betul ni, ada yang ini dari tadi. HP tu lah. Anak-anak datang kali. Ah, oh, baru ini lah. Iya. Tahun ini masuk ke dia pun. Covid tahun kemarin tu. Anak-anak, iya. Ini dak lagi Covid kita ni. Tahu. Ini itu apa namanya? Omikron. Omikron. Besok transformer dia. Omikron sudah, ini Popron. Polytron besok. Polytron, heeh. Ini suntik dulu kita ni. Nah, ini Polytron ni. Ini cak ini. Coba tadi tu. Nah, kan? Ganteng. HP. Kirim ke liwak, awak. Lagi loading. Loading. Yang mana, Le? Tadi, Le, kamu megang, Le? HP. Baca. Lali ini. Lali nomor itu. Saya masuk ke HP, HP. Loading. Oh, kanan, kanan. Ada. Iya. Loading. Ada pulsa apa dak? Iya. Kalau WA kuota. Kadang bisa, kadang tidak. Ya. Sampai ibu di bawah dah. Oh, sikok-sikok dulu. Kalau dia loading lama. Le, berdoa lah, Le, mun sudah makan tu. Kalau gua nak kasih sudah. Ono agak ni doa selamat. Doa makan nanti. Baca dah, mun aku nak jadi baca doa. Baca doa, doa makan baca. Ini tanggal berapa ini? Tanggal 6. 6. Maksudnya tanggal 6 ini nak ke sini, nak ke sini. Ini siapa? Ini. Tanggal 6, nak besok baik di sini. Ah, kalau barang lah. Ayo, ni wong lain makan malam hijauin. Iyo. Ini gemuk kue ni. Ini apa dia? Sakit. Sakit apa? Ati kena makanan.